Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Rika Febriana. Di sini saya akan mempraktekkan tentang poor sleep breathing dan batuk efektif. Yang pertama, poor sleep breathing, yaitu dengan cara inspirasi mendalam, lalu ekskresi dengan mulut seperti bersiul. Seperti contoh, lalu yang kedua yaitu batuk efektif. Tujuannya yaitu untuk mengeluarkan sekret yang terdapat pada saluran pernapasan pasien. Adapun teknik dari batuk efektif sendiri yaitu yang pertama pernapasan diafragma, yaitu dengan cara satu tangan berada di dada dan satu tangan berada di perut. Kemudian inspirasi dan rasakan udara yang masuk ke dada, kemudian hembuskan dengan perlahan. Pernapasan diafragma dilakukan sebanyak 2 kali. Pada saat yang kedua kali dilakukan meminta pasien untuk batuk secara kuat. Baiklah, di sini saya akan menyontohkan bagaimana batuk efektif. Kemudian di sini ada sputum pot yang berisi airan disol untuk wadah sekret pada pasien. Saya akan menyontohkannya. Untuk batuk, diusahakan dilakukan dengan kuat agar sputum keluar dengan baik. Apabila sudah dilakukan batuk efektif tetapi yang keluar sekret masih sedikit, kita dapat lakukan batuk efektif untuk yang kedua. Pada saat istirahat atau jeda, kita dapat memberikan air putih hangat, tujuannya yaitu untuk mengencerkan sekret pada pernapasan pasien. Baik Bapak, karena sekretnya tadi masih keluar sedikit, kita akan melakukan batuk efektif sekali lagi. Sebelum saya lakukan, saya akan memberikan air putih hangat, tujuannya untuk mengencerkan sekret Bapak ya. Untuk batuk efektif dapat dilakukan maksimal 2 kali, kemudian jangan berlebihan karena dapat menyebabkan hipoksia.